Sampai aja. Mana ikan? Masuak kito sabarang kawin di Bukik Baru. Di Bukik Baru kito ka inian dulu, sampai ka LR, kito puta beko ka Jalan Singkahi, itu pada ini. Nah, kito mulai di baliak Bukik Baru, Bukik Baru, kito ka inian tinggo LR, beko kito puta ka Jalan Singkahi, kito mudiak sado-sado. Ah, bah. Ini nan ma nan tahu jo apekan, sabalah ka lauik, tolong ka apekan bagi yang pendek, yang mana pendek yang tua. Ah, tolong ka tabang. Ah, jago apekan, sagalo nan tahu. Ah, untuak nan katibo, oleh karano hari Sinayan di muko, kito di ampek tigai, ini. Ampek tigai kito, hari Sinayan di luar. Ah, basamo-samo lo kito nan luar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak sobi. Basobok baliak wak sanak jo kamera Pamburu Channel. Kini ko kito baburu sanak di Ambacang Gadang, Marangan, buruan masih buruan Tigo Koto sanak sasariak. Jadi, mudah-mudahan hari ko basusuah sanak. Tapi sabalum lanjuik, jan lupo untuak like, komen, dan subscribe kamera Pamburu Channel, supayo ambo labiah samangaik untuak mambuek konten-konten terbaru yang labiah mahibur dunsanak, baik yang di rantau maupun yang di kampuang. Sanak. Kito pindah ka lokasi yang lain, sanak. Pindah, pindah. Wuhu! Coba sanak. Coba dalam sanak. Ko, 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 ko. Eh, jangan cakap. Itu dah tiah. Iyo. tangko, tangko. Tangko, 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 tangko. Mantap, sanak. Kejaran pertama langsung poin. Sageh, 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 sageh. Aduh, sanak, poin pagi, sanak. Kejaran pagi, tapi ah, jatuah, sanak. Aduh. Sanak, kita pindah lokasi, sanak. Siko bakaja pulo, sanak. Kejaran, sanak. Sanak, anjiang, sanak. Kejaran, sanak. Wah, sanak. Tapindah, sanak. Kejaran marah kamari, sanak. Tampek parak pisang nan barasiah, sanak. Mudah-mudahan nyo lewat situ, sanak. Dia siap sekolah. Lengko pinang ke siap. Patang den lah, sanak.